Hagan úsáid mu chéin cailginn seo an adlais an chaisle nua nó Newcastle Medical Centre na bhfuil simóragin in sa gailge agus tá muid bróga lastí. Tá asar an ghfuil muid gobar in cahar go bhfuil an stadús ga hangach puinte maithí. Clyn tá lán gailge le clistal an gáileh sna stráidine an siopaí an parking na sprí agus síle mu dinge go táhachtach bhfuil go daine an a chud seirbhí sí leis aáil in gailge chomáid mas méló agus tá asar an bhanán sin na dhéanaan seo. Bhfuil is dóigh na buntaistí dar nó golóir daoine teachtaring gur mailó a chud cóirlechan na dhéanaan gailge. Tá daoine hagan ó fada muile chunamara agus na hélan hagin agus daoine tá cóní sa chathair agus bhfuil simachas sa gailge agus bhfuil beidir tógáil a chud páisí le gailge. Agus is cinse nar a chluinn daoine bhfuil seirbhís gailge le fáil sílim gur chudí se leis an fochail a scapa agus bhfuil níos mó daoine a heacht do bhhair sin agus is cinse gur buntáiste mai sin den gréithe. Bhfuil bailín conil se gáil leis an seirbhís a daghine agus i deanú cinse go bhfuil se sin soillir do dhaoine bhfuil seirbhís gailge ar fáil an seo. Ar level páirsan atring héin is mailín go minic a bheith gúsáid na nachanna baga gailge atring héin agus le na háthaíg sa le hagan iste. Agus is cinse ó fiúháin ó thoisiimiidir an thuir seo go se an soillir le feiceil gur maile daoine bheith gúsáid foclaí agus nachanna gailge agus ó na fógraí bheith thusa agus maile daoine bheith gúsáid an méid bagad acu mas bag nó mas mó é sin. Is soithe gur buntlocht a gréis agin na sláinte agus cothú sláinte agus bhailing amachchan seo i dhéanana cinse go dhéanamid sin do rií do clinse an sochaí agus ar level go bhailing sláinte an teanga chun de go comáid agus a higlín chomáid agus na céimena bagaí dhéanamid an níis i cinseoí go mé an gaige láidir agus sláintú agus bio amachchan seo bhád in éam soginne.